Zupaɣa zupaɣa n suhu a yuli pa niŋ ka a yina n tuzopaɣa n tuzopaɣa Hey, officers! Tell me about Jelena. To yɛlima a yuli. Fana ka yina. Saka saka yili dini. Alhaji Muhammadu. To, 19 September maa n ti a tira bee boligu ti office ŋɔ puuni ni bɛ nyɛla a ni gbubi marafa n-chani yili shɛli n ti a ka tira bi niŋ zinjili ka tim officers na nimaani. To, bɛ ni daa kana bɛ daa paagi a, ba bɛ daa lihi bɛ faai la nyɛvili shɛli dibu a ni daa chani maa n-faai bahi. Domi a daa di bipuɣimbila mini bidib so nyɛvili. To, din kam n-chaɣi bɛ zaŋ a yina sali maa ni m-bɔh a ka a yɛli ma daliri shɛli din chɛ ka a daa di bɛ nyɛviya. Domi a mi ni ti Ghana zaligu puuni soli kani ni a ku a kpee hali o tuma biɛrim ka wula. Wula ka di daa kana ka a ti ku bipuɣimbila maa mini bidibga maa? Inspector, a nya bipuɣimbila maa mini bidibga maa, amaana kara ka bɛ di ma. A nya bipuɣimbila maa, N zo gaŋ daa bala. Gaŋ daa waligila nina. tee maa wuntaŋ bi ŋme a? Ba ti ni chaŋ maa ti bi di binshɛɣu. So n ʒiya ka n da kom. A mini niriba yaa chani shɛli ka ku ŋmaligi a bi yɛli. M ba ninkuri so m-baŋ ma kpe ŋɔ ka boli ma ka man chaŋ na nti puhi o. Ninkuri so? Ka a lan bumsi gili ma di zaa nyɛla di chɛ ka m bi ni lan bumsi gili ma di zaa bɔhisi. Wuntaŋ maa zuɣu n dee ku layiya. Yaha yi ba niŋdi n ŋɔ maa yi ba niŋ amiliya nima ka je ni di kpari yi zuɣu ni bɛ yɛli yi yɛla pam to a misa ku yiɣiri waazu ni to di be n luɣili. Maa din ku yɛn giligili chaŋ amiliya yiya ya polo ma maa n-kpaɣinda bɛ zuɣu vula ka di paai zuɣu. Man yɛn saɣisa ti yɛn kpɛmla duu ka n ti yɛri Ti ni ku chaŋ chandi gbaliŋ maa zaa sarigi ka a zuɣu ni. N ʒi nyɛ yi zɔtali maa di kpe. It's too much. A ku nyɛ yuma a yɛn nyɛla yuli. Man daa laɣiri balibu maa ni la yimba ka di duna. Kpab daa tahi ni yi niriba maa zaa ka n laɣim di laɣiri because yi zaa ku ka dama ŋɔ ka niŋ binshɛɣu kam. Siti siti maa mini ee zuɣusim shɛli mi nyɛ da. Ya nama yin bɔri bindi shɛli ka ŋun ti da n-ti ya li. Siti amaa man ku lan tooi di ti nyula malt man ku niŋ A ni o sila bini maa ka yi di gbubili diri bindirigu a ni di ka zaŋ zaɣ daɣari na ti tam maa a ti lee di zaɣ daɣari maa ka a yɛn niŋ to di ŋmani yaa chɛŋ din biɛni n bala a chanila wusima sani ka doo yili ka o bɛ ka a mali shili n chɛni maa Biɛɣu kam yi ku diri nyɛ biɛɣu, a ka dundɔŋ ŋɔ ni bukaata. Ŋuni n-nyɛ a ba naa maa ka a chana nti jɛmda? O doo yili ka o ʒiya maa n-dɔɣiri bihi ka a chani ti jɛmdi maa, a mini o ku nyɛla bihi n-yiɣisina n-sɔri yi kpe to doli tab hali yi zaa ti ʒi yi ni ʒi ʒi shɛli ŋɔ. Ka Naawuni yu ka o nya doo maa kuli. Nyin ŋuna takahi bi mala zunzuli ka a suhu ŋɔ ni ni a gba nya doo n-chaŋ ti ʒini ka o kanna. Nyin dini ku nyɛ biɛɣu ku neei ka a mali amaŋa n-neei meegi n-jaɣi binyɛhiri ti a noli n-jaɣi ti a nimbihi n-yila piri namda bihi ni a chani a zo yiŋa o suna yiŋa. A yi chaŋ nimaani a yɛn doya nimaani hali shee ŋuni n-duɣi ka a di ka kana nti gari kpe nti doli. A ni mali a kɔŋko duu maa di shilietali ka a niŋdi maa. Lala duu maa man haai li mi zali maa goli ŋɔ ni duu maa lan ni kuna man haai li mi. O yi kuna a ni kahi labina kpe ka n nya a ni yɛn chani lala ninvuɣ jɔlim maa shɛli. Tinzuɣu a ni haai li mi. A na kɔri a ni ŋmari ʒiri pam. M mi na n-ti laɣim be duu hal ka a ti ʒiya n-ʒi ʒi shɛli ŋɔ maa. A wumya boo? Man lala eei bini maa ka a nya ka di bi a nyɛla a dahila duu n-doya ka di bi yirigira ni a bom doo kuli maa. To m mi na yi be duu ka n yɛra saha shɛli kam yuŋ ni wuntaŋ ni asiba ka di kpɛla a tibili ni a ni baŋ ni nimmɔhi zaa ka n niŋ ʒiya maa. A ni chaŋ ti bo doo kuli ka ka a diri fu zunzuŋ ŋɔ. Ŋmali bi chaŋ hal ka ti maan puli a puhi jiŋli. Ka nyɛ din mali o ta ka a diri fu zunzuŋ ŋɔ. A kpee m-be doo yili dɔɣiri ka a chani ti ka o duɣiri ka o yi diri maa. Nyin di je ni a be doo yili ka a zo so kana n-kpiɔɣi fu ŋɔ. Maka ka ti tɔɣisi. Ayi ni drop n kana. Soro ka deegi. Ayi ni drop n. Bɛɛ ni niriba ata maa zuɣu ka n yɔn kana. Deemi kaman chaŋ jiŋli wa ka dim paai. Ayi ni kpaŋ maŋ maka ka ti tɔɣisi. N kpaŋ maŋ zaŋ yɛn zaŋ a paana maa ti dila alikauli. Alikauli nyɛla ka n zaŋ a paana. A ni zaŋ la shɛli tiri a tirisiri. Ka kpɛri kpɛŋɔ nyɛ dini ka n lee yɔ a kɔbisi. Ti yɛn mani ka kpɛri kpɛŋɔ kpɛri kpɛŋɔ a di bi chani tiŋa. Man bi a bi yɛn mani a yɔ a niriba ata maa zuɣu a ni drop n ka a bɔra. Ka nyɛ din ŋɔ bɔn 5 siri. Deema deema Do pa do pa. Deema kala ka ti tɔɣisi wula ka muna di alikauli eh wula alikauli ka ti gbaai ai mana drop ka nyɛ din ŋɔ bɔn 5 siri a nyɛ ninkurigu maa zuɣu kaman deega 5 siri maa ka ti kana ka zaŋ 3 siri tiri ma ni wula zuɣu Ka kɔbishii ni pihinu mini kɔbiga ni pihinu voli waligi. Di wali ka bɛ ŋɔ maa kpee maa ba. Ka daa nyin ku tooi ti ma kpalaŋ kɔbiga. Ka yaa mi yɛli shɛli, yaa bi tɔɣisi ma lala. Yaa nyɛ ninkurigu maa zuɣu ka n deegi a 5 siri maa. Di mi nyɛla dan bia kam 10 siri ka n deei n deegi o. To mi lan ka kɔbiga yɛn bɔ m-pahi ni mali shɛli ka n zaŋ ti a m-bala. To mi ku deei li, deei maa zaa. Kpuɣim laɣiri maa. Wula kpuɣim laɣiri maa? Ti bom pahi na ka n kpuɣi. Kpuɣimi a kpuɣimi li. Nyamba sonya. Fo ŋɔ zaa mi mini sonya nya. Wula? Ya nyamba sonya. Zama so tali kima a ku tooi ŋub ma. Yaa zama so tali a ku tooi ŋub ma. Ma wula? A so tali maa zuɣu ka a bi maa kɔŋ doo yili kundi maa. A so tali maa zuɣu. A so tali maa zuɣu ka a bi maa kɔŋ doo yili kundi maa. A mi o ni jaɣili n ʒiya shɛm. Naawuni ni bɔh a. A mi o tapaɣa shɛm Naawuni ni bɔh a. A na an ʒiri. A mi deei laɣiri maa deei maa laɣiri Naawuni ni bɔh a. N ka suɣulo la wula. Ni o ŋmɛ tapaɣa. A zaŋ ni ŋmɛ tapaɣa maa. Ka niŋ a ku ŋma tapaɣa shɛli maa n-garigi a ni niŋ kuri maa zuɣu ka m bi garigi maa chɛ ka bia ŋɔ ni buɣisila ka a nya binshɛɣu na ku kpuɣi o yiɣi. Nyɛ ma so nya a sotali maa a sotali maa bi chɛ bi viɛla a sotali maa ni ka bia maa ʒiya a mi jaɣili n ʒiya a mi jaɣili sotali maa na yi maa ni n saɣila n saɣila n bin biɛɣu n waala n woligi laɣiri Deema a binyɛra di pun pahirila bini na. N chɛma to ʒiya ka biɛɣu chɛma yi deeli mi. Ka so ka naɣila nyini n kɔri Naawuni puuni. To Naawuni bɔha Naawuni bɔha tima ka Naawuni shiri a ta kana so ka bia maa jaɣili a yiŋ maa na ka ʒiya a bi so ka ni lɔɣiri yiŋ ŋɔ maa zaa ginda o bɛ kuli doo na a chɛla so tali maa Naawuni bɔha. N ni yɛn chɛnila a ma maa leei yiŋa. Ka n duna kuli o yiŋ dee palli sochira maa nti kpaɣa ka bɔhi a la ka yɛla ni yɛn she shɛli ka bɔhi a ka a ni kɔbishii ni pihim ka n yɛla yaa dim suɣuro ti yi paai nyin bo ma a bi lan yɛli shɛli ka ti paana ka n zaŋ kɔbigu ni pihim ka a naa ku deei kɔbigu ni pihim mi a man di yaa yaa bo ma a mi bi yɛli shɛli a ni bi yɛli shɛli ma man sani a saɣim ma ni zuɣu pahi n suɣuro ni mali shɛli m-bala. Ka o ba ma tum sonya. Ka ma ti tila daa maa. Ka yi o pom o mi ni o pom o mi bi lan yɛli shɛli. Ma man sani o saɣim ma o bi lan yɛli shɛli. Ka ŋun tiba ŋun tapaɣisi ni bia ŋɔ taali nyɛ o biɛɣuni o sani lan tuyi shɛli niŋ. Salamu alaikum. Mbala isa. Amaraba. Ai, ai, an tana ba man mina ne. Wula, ai, zuma an bo, wula. Ba shi an nan ya. Din sani. Sɔhi maa n-tɔɣisi n sa yina ka bɛ ku bili zali soli Naawuni zuɣu m ma mini n yili ni diraiva. Ni o chaŋmi ti kpuɣi o ka yɛn nyɛ 5C. Driver ŋɔ yɛli 5C ka ma ti kana ti ni 3C ka di gba yiɣisi ba shiintaani ti kula tiŋ sambani maa ka yuli yuli driver ŋɔ kuli tuui ma hali ti ni o so tali zuɣu ka n jaɣili ʒiya. Naawuni zuɣu kaman doli ka n di fɛli tima fiila ka di ŋmanila o ni yɛli shɛm maa lala n-shiri nyɛ li. Dama nyam ni ʒiya shɛm ka bi kuli do soli ka o ni o bɔra yimina ti bɔma maa ka o yɛn zɔmi o ni ka o ti yɛn niŋ ma sotali zuɣu ka n bi kuli do dabiɛm ku gbaai ma. Ai, Juma maa gba zaa yaa. Ka yɛlo yɛlo lan tu a a ma ni Sonya zuɣu ka nyin di kpuɣili ni a ma shiri nyɛla Sonya. Ai, to ka o ni jaɣilim ʒiya ni m ma maa sotali zuɣu ka n bi kuli doo maa. Ka mi shiri ka doo yili. So mi ni ku kana ti ni o bɔri a mi, o ti yɛn zom. Ai, m bi tɛhi ni dina, saha maa n-na bi paagi. Saha maa n-na bi paagi. Ɛɛh, maa mi ni ɛɛh ti ni ʒi ʒiɛmani shɛli ŋɔ, bɛ kpalim darila turituri ni. O gba sa ku bɔrila din yɛn niŋ ka o tu a ma ka o gba zaŋ n-gbalisi li. Di zuɣu ka ŋɔ zuɣu ka a mi a ni niŋ. Ai, nyim di yɛli ni ka ti ni chaŋ ti daa miri a yi ni ti suh o maa. To ka yɛtɔɣa maa ŋubisi ma ŋɔ hali ka dabiɛm gbaai ma. M ma o kpɛrila yɛla ni hali a yi ni fiɣisiri, m bi fiɣisiri to naɣisa ni o ni bu o shɛm. Lala na n-kuli yɛn zaŋ n shili ŋɔ ʒiya ni a kuli tila ma shɛm. To chaɣ n ʒiya a naai ka ti di doli ya ka n ti A maŋa n-naai mi o, ŋuna chaɣ m-kpuɣi m pali si. A ni zuŋɔ ni vola voli shɛm n boli a mi na ni a ti yɛli ma ni Naawuni zuɣu fi sabiilillahi zuɣu din ku be a suhu ni di sɔɣi ma n yɛn bɔhi la bɔhigu ka a labisi ma ni Naawuni zuɣu. N ti ʒi a ni ʒi ʒi shɛli ŋɔ ni bee biɛɣu ni ku nyɛ ka a mali a maŋ pihipihipihi n yi maa m bala mi ku dagɔri so a mini o kamani dagɔri so ni ku laɣim ka a mini o ku bɛni. Yɛlima di yɛlima. Ma biɛɣuni ku nyɛ ka n yina chana bɛ laɣiri ma hoo. Bɛ laɣiri ma pam dabba maa amaa man suhu na bi gbaai so. Maa zuŋɔ doo yɛli ma a suhu ni bi gbaai bu ka a kunya zaɣ bɛ n neei ti nyaɣi niŋ tiri. Man suhu kuli bi gbaai bu puuni so. Ka a suhu ni bi gbaai ma. Bɛ ni laɣira ka a suhu bi gbaai ma. Ka di lee nyɛla o ku yɛn taɣimi zali laɣa ka a suhu bi gbaag o ka a chɛ ka o chaŋ o chandi bee a ɛhɛin ka chɛ di yɛn laɣira ka a suhu bi gbaari ba ka di mi yɛn nyɛla a mini ba yɛn kpɛrimi ŋuna man saha yi Ai, m ma ma mali la m biɛɣu shɛli a man suhu ni bi gbaai doo hali fiila gba suhukpeeni ka yɛn niŋ dama man suhu ni bi gbaagi a noli n-nyɛ n suhu. M ba lee a ti zaŋ a maŋ Ɛhɛin, maa mini a bi zaŋ a ni a nya ma boli ma ŋuna yi niŋ a nini chi. To ŋuna m-paɣiya. To amaa yɛtɔɣ shɛli mi yɛn zaŋ pahi Naawuni zuɣu Naawuni nyin dee ti ku yi ka doo ku taɣi zali laɣa ka a suhu gbaag o n-kamina ti bol o nuu tiba din kpalim kpanila man sani. Doo yi ti ku taɣi zali n-ku laɣim nyin jumai maa ka a suhu maa chaŋ ti gbaag o m-bɔri ni to so ŋun laɣim ŋɔ yaa suhu gbaag o. N suhu chaŋ ti gbaai o, to nyin kamina nti bol o yuli ti ma. Maa ka n suhu ti gbaai lala doo maa ka doo maa suhu bi gbaai ma wala ka n yɛn niŋ? Ma di saha ŋun suhu lee yɛn gbaag a ka o bol a zali laɣiŋ ka ka bia nya a gba. Ma do so beni ha o suhu tooi bi gbaag a ka a mi suhu gbaag o. Ma din ka n yɛri maa, yaha a yi ti nya do so ka nyin suhu gbaai doo maa ka doo maa suhu bi gbaag ka nyin yɛlim o. Nyin dee ku bahi ma n suhu gbaag o ka ŋun suhu bi gbaag a nyin yɛlim ma. Di kpanila man sani. A wumiya boo? A ni ʒiya ŋɔ ka di tɔɣi fini nya? N daa paɣila n taanchi ka di nya ka bi tɔɣi fini nya. Ŋun gba di mini a yi ku neei biɛɣu ayi maa a di be doo yili n-dɔɣiri a di bɛn zaŋla n yidaannim mini n zɔnim na ti tiri ma. Biɛɣu n-neegi ka n gba mini ba guuri gindi kpe. To laa ka m bɔri maa. A wuya ŋɔ n dee ku nyɛ doo ka a so gba ku nyin laŋ o yi bi saɣi tɔlim ŋun dee bi saɣi nyin yɛlim ma ka a baŋ a maŋ ni yɛn niŋ shɛm. Ma paɣi n chaŋ ka kana. To a yi ku na n dan soobu maa mali ma. To. Mr. Jalal, eh, Sharif shikuru fees maa, o sayama ni o yɛn ni o fees maa, ka ni o yuli bi yɛla ka o na yɛn ni o yɛla. Ka Marisa tuni yuŋ maa zaa yɛli ma. N bi teei. Man je ni shikuru fees doli bia. School fees doli bia bee wuhiri sabila ka bi wuhiri o n diri bi tumdi wuhiri sabila ni o ti mali yaa so di ka tali what we do is that a ni nyɛli maa Kamana 12 million bala. What we do is that instead of na da namdi shɛŋa tuhi so bia ni santa 1500 so that I send you fees maa na ka ti wa maa ka a da namdi shɛŋa tuhi. Wa alaikum salam. Jumaima, Jumaima. Amaraba. Atu. Oh, misa o. Siti, zuɣu a chɛ ka n suhu paligi pam. A ni chɛ ka n nya suhupiɛl shɛli zuɣu maa, ka ni taai suhupiɛl shɛli a ni ʒi maa. A lahi suhupiɛlli n-nyɛla n dini. A gba Jumaa, Jumaa. Maa Mariam zali. Aba yi yaa kanna ka bi booni. Ai, ka yi ŋɔ pali man yɛm maa. Ŋɔ ni gba yiɣisi bani ka ka ban ka bindira maa yɛm bɛ waai bɔŋ. Maa gba a bara. Sweetie, sweetie. Ako, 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 ladies call me the fresh boy. Boka bola, yelma kanda, jal kumse neta da kanda, umi yana banye umba sanda, mamba banye asma banda, niwa da sarachi after damba, eh after damba, dumbo bol no non te zamba, to dunzo de gargaba. Umpo kambamba, fiyala kula lara de zote lamba. Ako baby, ako ako ko yeah yeah you liga. Ako baby, ako ako ko yeah yeah you liga. Ako baby, ako ako ko yeah yeah you liga. Ako baby, ako yeah yeah you liga. Eh, I'm the fresh boy. Ladies call me Maggie, we're the fresh boy. Eh, you know liga, mama na koko yanje. You know liga. Toka ole bala, ni yini la yila, ah, ni yini la yila kama kwabra din zumba vyala, mamintiro nambala, kayundo nimvyala, onindo vyala, tendo ala bivyala, ni mpashe bala, dagor yol ngoshikala, ayendo dunia namba yetwa baby anchama. Ni bo ka n lee mala Bo ka mali ka zo n dola Parara, bɔri tarara Beniya, bɔri korola Domala, tibangba Beniya, isuwa Ako, baby, ako Ako ko, yeah, yeah, you're liga Ako, baby, ako Ako ko, yeah, yeah, you're liga Ako, baby, ako Ako ko, yeah, yeah, you're liga Ako, baby, ako Yeah, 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 you're liga Come breezy, Min Magdi collabo banang easy. Melody in the song, yellow number one. Just so comes I wanna bounce along. See, money no be matter, but your love where the matter. Check and shine you will matter. If only you give me your heart. Come give me love, come give me love. Show them so can make you come give me love. Eh. Baby can't worry, you fagare. Masazor, baby tell shower. Come come learn dan cheka. And to to sol ku kapsa. See how they give my love to you. Give your heart to me. Show me love for real. Give me love, give me love, give me love, aye. Come along, come along, come along, aye. Give me love, give me love, give me love, aye. Come along, come along, come along. Sean bad man, them make them chuku chuku, chuku chuku, chuku chuku. Velbedi besi, they go chuku chuku, chuku chuku, chuku chuku. Shell bad man, them make them chuku chuku, chuku chuku, chuku chuku. Velbedi besi, they chuku chuku, chuku chuku, chuku chuku. Domina ko, ako. Akonko ye ye yulam liga ako ako ye ye yulam liga Ako baby ako akonko ye ye yulam liga Ako baby ako akonko ye ye yulam liga Ako baby ako akonko ye ye yulam liga Ako baby ako ye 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 yulam liga. Station kama ya fi ce ma. Ma da soyayya. Wa ma bi. Ndo bora. Alafiya. Ai. Wa ti tumji. Ai, muna kon ku fila ne. La. Atire ya. Na. Nde jala. Ne yɛrɛ shɛm maa di nyɛla yɛn kpɛla ninsal sirisi ni chɛna. Kuliya ma ba ma min paɣa zoli nya so di zɔri so. Naawuni zuɣu n taɣi dabisi shɛli a daa ku paagi ma maa. Ka n kuli yɛra hali ni zuŋɔ ni n kɔŋ n nyɛla ni bi puuni n dooshee ka n nyɛra di mi ni kana ti niŋ shɛm maa ninsalinima ni ti mi ku yuli yɛla n naan furi ni ku bɔri n yɛli shɛli maa n suhu yaagi mi. Jemima. Jemima. Oma. Sometimes shaitan to get to son ka binshɛɣu niŋ a wunya shaitan ni kpɛri suhu ni ti lan niŋ ni kpɛŋɔ a'udhu billahi minash shaitani rajim a ku niŋla ni ka shaitan maa chɛ a zo n-nyɛ m paɣa n daa nyɛ o daa buya mali gom waligiri n shikuru ŋɔ din na beni din dam yi ʒii maa bee din dam yi zuɣusali maa. Take it easy. Sometimes turn off na. But I don't feel embarrassment. Che ka ni yɛla shɛm maa, n yɛli di ku tooi niŋ ma ka di muɣisa, di che ka di muɣisa. A na ti ku kanna yili ŋɔ, a ku nya a ni tooi fiili free ka puhi ma. A bɔri sɔŋsim kam zaa n tooi nya li but ka biɛhigu be nina sunsuuni maa ka bɛ kuli nyɛla ka tooi Besides amaŋ mi ka n yu a zuɣu maa pam ka paɣa so kuli ti kpɛ m mini a zuɣu maa sunsuuni gba. Hali a di ku pahi o zuɣu gba man ka intention n bo paɣa pahi o zuɣu. Mama mi la mama mi ka a zuɣu ni ʒiya maa galli n bala ŋmariga n bala salima n bala sokam mi zaa n bɔri anʒilifa sokam zaa bɔri ni o biɛhigu puuni anʒilifa biɛni but don't feel embarrassment so ʒiya ka n tooi kpe amaa n gbaari a maa alikauli ni ti sɔhi yɛlo n ku yɛli ko n ku yɛli ko di chɛ ka n tooi kpe. Salaam alaikum. Wa alaikum salam. A gba yaa nyin chana a duu ka ku niŋdi salaam alaikum. A ku chani maa. Amina. Ni bi jana niŋda. Na na. Saboda ka nyɛ kana ka bi kɔɔ nyo. M bi kanna gba m ma tim ma ni da zaɣim kuma toora ka o kuri m be ti gari n kana ka yi chaŋ jalisi na ti be Ajidama. Rajala. Ah, a bi tooi soli. Ai. Ko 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 ko. O banchi ma o bi ʒiina. Wala ku ʒiya ma. Paɣa gba dan tooi ka sɔŋ ka la. La. Kada na ya bi su konta ni. Ma. Bo. Wula. Man forsim ni a du a kani. Bole bala. A biɛrimi a mi so n-zami. Wula m-bala ka a boli ma ka n yina ka a lahi mali a maŋ wolisibu. Din ŋɔ a bi mi a yɛn yɛli ma shɛm n-chaɣ n labiti bee bipuɣintali nyaaba bole bala. To yɛlim ma. M mini a yaa n-sabi o. To yɛlim ma a mi ni a saɣi n-lan su bole bala. A suhu ni gbaagi ma bari saha m ma ni bɔri shɛm maa. A lan saɣim saɣim a nini ʒe mari ŋuna a suhu bi gbaag o. To a suhu ni ku gbaag o maa yaa to di naai maa. N gaba boliya. Wula zi bini? A be Osman ka a be Idrisu ka wula ka di nyɛ dama man ni mi ka a mini Ee wula ka yi maa a mini ŋun yɛn kpe tab yɛla ni ka vi ʒi dama a mini ba mɔɣa bihi din ŋɔ yi ku tooi kpe taba amaa ka ŋunkam kpalim dunia ŋɔ yaaŋ zuɣu ka ŋunkam kpalim di pa vi bee wula vi? Jɛla adiini sani. A yiri kpɛrilana maa, o yidana, ŋuni ka a suhu gbaai? N-dunia yaaŋa zuɣu, a ni kul lihi li ka a suhu ti ku chaŋ ti ga so m-bala. Ka daa din ka a ni di malila ʒima. N-naan ŋme a nini ni tapaɣa ʒiri tiŋgbani ni. Chama! Wumma ka di kuŋ ku. Naawuni zuɣu di mi zaaha yila a sani. Wula? Ahan, ai. Man nyini n-ku ti ma lala yɛlli ŋɔ maa zuŋɔ, to n di vi hali baanjira maa m-bee lan chaŋ. M mi ku tooi lan kpa yili maa ni gba. Dini n-nyɛ dini? Ka nyini daa yɛli ma ni n ni ti nya n suhu ni gbaai do so maa n laɣim. To maa luɣ o. N laɣi ka o mi zaɣisi ka tuma hali ti ni jaɣimlo nyɛ ma ni n tɛɣi ni m ma n-go ka zali ma A ŋmari ʒiri pam. A ŋmari ʒiri pam. Lala wusina maa yaa ka n ni di pun yɛla maa. Ya ya ŋɔ niriba ayi shɛba ka a mini ba yɛn kpe, kaman ka a mini ba ku tooi kpe ni kali ninvuɣ shɛba maa bɛya maa, ban ka a mini ba ku tooi kpe, amaa ka doo kam ŋun kpalim ya ŋɔ naɣila a ba so ŋun ŋmaligi ŋɔ, ŋuni ka a di lan chihira. Amaa ka doo kam ŋun kpalim ya ŋɔ bi nyaŋ chihiri do so. Ma doo maa mini o ji. Ʒiri ka o ŋmari maa. Ma man daa yɛla, Yaa yi ti nya a suhu ni gbaai do so, a yi luɣi o ka o yɛn, To n-ŋɔ maa ka m bɔra. N ŋɔ maa mini n ku tooi lan chaŋ A yili yɛn maa gobi, ni. a ku yɛn gobi hali n, a yɛn gola ya ŋɔ yaa yi n gobi ya dundɔŋ ni, n go o duu puuni hali nti go o garo zuɣu. A yɛn gomi hali nti go o garo zuɣu. N go o niŋgbuna ni zaa yɛn gomi. Ni bɔri shɛm maa m-bala. Chɛ ka a suhu ʒiya, ka di zuɣu ka a saɣi maa ninni maa. A chɛ ma. Chɛ ma. Nyama. Nyini. Wummi kpɛna. Wula ka yi bibihi niŋdi maa? Ni bɛ tibigi o. Haba nyin chɛ ka m mini a bɛ ti. To, a nya diri shɛli din sa niriba? Iin, dabisi ŋɔ sunsuuni o yi bi kana yili ŋɔ nti tim sandaani niŋ a, bɛ ti kalindi paɣiba ban yihi man ba man nuu la shɛm kpe duu. Mani n-yɛla shɛm, o yi bi kana yili ŋɔ nti kuhi nintam niŋ a. M ba ŋun dɔni tiŋ ka gbaai ma, dama m ma ŋun na ʒi o nyɛvili ni. N dihi ŋuni vi, n tum bia hal ti tu o jaɣimilo, ka tu n-tabili maa. A ni kuhi nintam gili ya ŋɔ. A ni na ʒi n-di vi shɛli m-bala maa bi baŋ kaman bi di vi ka m bia ti yɛn di vi la ka di nyɛla n yila n nyɛvuli ni bee n gbarigimi doya bee n noli n-fa. N Jalaldin, Jalaldin ka o sa boli yuli maa ti ma maa, Jalaldin ka m bia kana ti yɛra ni o bɔri a mi ka a tum dihi o vi ka tu o jaɣimli ka jaɣimli o nuu o suhu n-gbaaga. O suhu n-gbaag a ka a deer o vi. To nyin jɛla a dim. M bɔrimi ni a chani doli Jimaima ka baai ni dol o labi shɛm maa, ka nyɛlind o kaman jɛŋkuno ni nyɛlind o labi shɛm. M bɔrimi hal a yi lan yɛn chaŋ baanjira ka di nyɛla ŋuni n-ti a soli ka a chaŋ. O yi bi ti a soli, a ni nyɛlimi poli. N ti ni a diri m pahi bia ka a bi di. N jɛla a di n ka n lɔri n jɛla a di n bɔri ni a doli jimaima n jɛla a di ka baa ni doli o labi shɛm la ka chɛ n nyɛlindo Kaman jɛŋkuno ni nyɛlindi o labi shɛm la. Lala a di A paɣ so ŋun be a yiŋ maa, a yi nya o ka o nyo a nyee zuɣu kaman bindila, to man ŋuni ka a nya ka dih o vi? O daŋ n-nyɛ o. Ka o daŋ n-nyɛ o. O bi mi o ba yili, o bi mi o ma yili. Chɛli a bia. Ti yɛrila so yɛla ka ni nyini. Ti yɛrila so yɛla ka ni nyini. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na dai sa. Na. Na dai sa. N bɔri jima ya. Muna ku yi jima wannan ko ga. Kamna kam. Yeah. Jumai. Ko ya ku be Jumai. Salamu alaikum. Binyɛri ka a zaŋ kpa a tiba maa boo sani bɔra. A naan chaɣ ti nya taba yaa? Sometimes present chani sanda binshɛɣu ka di bi yura n so sorry a sa yɛli ma yɛltɔɣa shɛli ka n niŋ binshɛɣu ka Naawuni zuɣu present maa gba zaa please forgive me it won't happen again nimaani amaa n kuli mi ni a ʒiya ŋɔ ka a gari tuuni zuɣu ka doo maa bi bɔla ŋun ka yɛn nyɛ No talk of ayaga and so now when I'm in my relationship, it's impossible. I'm sorry. A niŋ better n-gari paɣa kam zaa ni n nimbihi ŋɔ ni na niŋ. Are you sure? 100% sure. N dihi tabili ni a ŋmanila ti paɣa Awa.